Gasa, itibiyag. Agkapita pa pare Miguel. Sige lang. Apa ka sa tipan ng kitam kanya pare. Adaman sa lodsudok, pare. Anya rin ta pare. Asino di napintas a babae ti paraangan nyo aling mabas itay? Neroda. Kasinsin ko. Apay ka di. Kasta ka di? Uwan. Apay na sa lutsud mo. Di mo ibagaan na love at first sight ka. Diya ka mo. Kasla damutan mariknak, pare. Ito ba man tinambar na kanyak? Dahil talaga yan pare. Buntoy nga ro din ta cellphone mo. Ta-save ko. Tinumber ni Roda. Kahit, in-text mo ka din ni kasinsin ko, pare. Saan ba, pare Felix? Apay nga eh. Mabayinak, mat. Manya ko bati pagbaynam nga eh, pare. No nga hindi nakreplyan. Anya nga iti amom, pare. Nakababain. Sapay nagpintas. Si kamot, pare. At damit titsura ma. Pudno? Awan mo ti dakis na, no ipahadas mo ta, pare. Sabagay, baya mo? I-text ko to inton makaawidak. Anya nga iti mo tayo. Amangan no iso ti para kanyak. Oy, nagmayatiis na mo, Manong Miguel. Anya ter aramidom ditoy, klaro. Anya kalaki din aya. Nalipatam samet, nga da ka iti salas tayo. Itay ka kadipay? Saan met? Nakita ka lang kami na nakaisem ka. Iso ngay nasitgan ka, Manong. Sino kami ti katix mo? Di mo ibaga nga daman ng biktima am. Biktimaan ngay bagbagamat. Kat no kanayon asyak ti mabikbiktima. Wen tagpapabiktima ka ngamin. Nagsaw ka, kasla perpekto ka. Ay na, si karati malokloko kada taadwa, Manong. Kasanumot ngamin, nalaka kang agtaltalet. Anya tintitiks mo iti kasinsin ko idirabe, pare. Nagpamamuat, kinumustak pare. Imbagak agayam na. Ape, adi mo yung bagaking kwa na may sakang engineer nga eh. Sana na masapol ngay bagak pare. Imbagam ka no, kita kargador ka lang. Kasta talaga, no anda sa lod-sulod na ka. I-text na ko muna pare. Kaya naman balin, di mo ibagbagati po na trabaho ka. Apay kay dinasan nga eh, pare. Namin anon analukloko ak pare. Iso mabalin, aramidam ko matikid daw ko, wan. Nonya tigayat mo. Kasta, teramidag pare. Panag ko na, kat mabiro kak matin ti ayat para kanya. Kumusta kayo tiniglenda, Miguel, anak ko? Ha? Saan kayo ka di pa yan nagsarita? Tawanan tinas ka na pagsaritaan mi papa. Nalawag alino ko na. Tila kwartak ti kayat na. Di kay mandanagan, Papa. Iti saan nga agbayag? At danton mayawid ni Manong Miguel iti balay. Anya? Ay na Manong, ibagam ti pudno ka ni Papa. Ngamin, madanagan na no di ka makaasawa. Ano kasta adang arudan pagdatdato na, Miguel? Adan pa pa? Kat panakunat. Nabiro ka konti ayat para kanyak. Ano usak ti aguray? Sino nga tinagasat a babaya pagdatdato na anak ko? Un nga rin Manong, sumbatam ti saludsod ni Papa ken ka. Ako iyam amuk to kada kayo. Saan pa nga ita? Oy, apay ka sa tikawas mo Manong. Simple lang ti badom, kan... Ay na, nakachinelas ka. Sa dino ti Papa na? Ada date ko ita, ading ko. Date mo? Well, abay, ada parikot. Ay na, makidate ka kasta ti kawas mo. Ay, awan Amang ano ma-turn off ti babae pagdadatunan. Saan mo siguro ading ko? Ay na, ang disinte ka, Manong. Saan na napatag day ta? No napudno ti panagaya ti may sa atawagan ka. Uraan niya pa itilangan. Wala itsuran. Ayatan na kalata. Ay na, no kastati ko na, saan ka na kontraan? Agrobata nga roda natin ko. Uray umuna kayo namang rabi. Ta sigurado amarabyanan.
Agyaman na ka. Tay manugot ka, makidate ka niya, Roda. Awan ay nyaman na, Miguel. Apay akas na ti panagkit-kitam ka niya, Roda. Di ko nam kanya kargador ka lang. Uwan man. Itikas na lang am. Saan amadlaw a kargador ka? Kasta ka di? Agyaman na ka? Sige, mangantapay nga rod. Ituloy tanto ti agsarsarita, kalpasan ti pananganta. Mabalin mo't amangan ta. Kabayatan ti panagsarita ta. Apay akas na ti kawas mo nagawin, Miguel. Awan mo ti manditi kawas ko, Papa. Ada kayo? Apay na karin kayo pa'y lang, titrabin. Sana kami na bakaturog. Isong agpasak lagan iti libro. Oh, kumusta ti date mo? No, kasta. Imbaga man ni klaro ti maipapan iti panakidate ko, Papa. Awan ba't dakas na, numamwak, anak ko. Nasayat mo't, Papa. Nangan kami iti restaurant. Kanagis istorya kami. Iti kasta. Ma'am amumi ti tunggal may isa, Papa. Nasayat nga rod no kasta, iho. Nang rabi kayon, Papa? Nalpasan. Nasayat nga rod, Papa. Inako ni iti silid ko. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Nag-date kayo magkaham ka ni Roda, hindi na minsan ngaldo pare. Kasano na mo? Naibaga na kanyak. Nakadlaw sa amot din. Nakadlaw? Saan ka no amadlaw, akargador ka pare. Anyang iti imbagam. Imisi maklangan Tako namot ajak ibagbaga ti pudnokin ko na. Kasta tinaibaga na. Ang jak imbaga ti pudnukan ko na pare. Ibagak to. Saan pa nga ita? Kaano nga rod? Nuaklonan na ka? Wala, aklo na. Sigurado tayo tan pare. No kayat mo agad, agpasyar ka itayan da. Mapan mo bisitahin na Ante Rosita. Mabalin? Saan nga tanga gungot ti kasinsin mo? Saan pare? Apay ko mga gungot ngay. Maragsakan kidi Ande, kumusta kayon? Nay, anya ti arabidem dito'y balay, Felix kanakan. Kaduang pa'y tigayam mo. Pare, iyamam mo muna ti bagay. Siyak gayam ni Miguel, auntie. Siyak gayam ni Miguel, auntie. Miguel, no kasta, si katis istoryaan ni Roda ang agdataton kan kwa na. Uwan, auntie. Ante, ada ka din ni Roda? Nagpaili baro, mapan ka no makitsinda, ngam amangan no paawitin day chay. Itay pa'y matkat anapan. Orayin milangan nga rod, ante. Mala, umunag kayo pa'y nga rod at agkapi tayo. Kabayatan ti panagurura iyo kin ni Roda. Anya tar aramidam dito'y balay, Miguel. Kaya't ko na tagpasyar dito lugar yo. Api nga rod adi mo imbagbaga nga umay ka. Sa anak-anak kapag sagana. Okay na. Saan nga importante dahi ta? One metkit di Kat, nagmerienda kayo ka din. Pinagkapi na kami ni Auntie Rosita itay. Nasaya at nga rod no kasta. Nagdakal ganti balayo. Wan, sigod abalay danan ang kantatang daytoy. Imparenovate ko laang. Kasta? Kasla dudwa ka lang mo't ngagnanaad dito eh. Wan, ngamin, adamot tin bukod a pamilya dagiti kakabsat ko. Umay dala ang agpasyar no Paskwa. Wan no baro atawan. Agsubli ka nga rodin iti salas. Taagluto akpay iti kanan tayo. Anyamot nga iti trabaho, Miguel Baro. Makipurpur diya lang, Auntie Rosita. Nasaya at daita. Tinapatag kat adda pagtrabaham. Sa dinumat nga iti pakipurpur diyaam. Ijay mo't lang lugar mi, Auntie. Di ka madanagan, Baro. Sa anak mo't kat anapili. No asino ti ayatan ti anak ko, suportaraklatan. Sa anak mo't nga istrikto.
Uray anya pa iti trabaho. Tinapatag kanya ket nadalos at trabaho. Saan nga illegal. Agyaman no kasta, Auntie Rosita. Alaga Rod, dito'y kayo pa'y salas. Tatulungak ni Roda nga agluto. Nagdakkel gam ti balay daroda, pare. Kitwan mo't ngamin pare. Di mo pa imbagbagamot kanya. Uray no dakkel ti balay da. Ket simple lang ti panagbiagda pare. Kas makita mo it. Adayo adak-dakkel ken elegante ti mansyon nyo pare. Mansyon? Ne, si kamot gayam minsan. Nakaluto kayo ka din. Wan, imayak tayaban kayo kumaamangan. Ay ket makantayo nga ro din na insan. Ha? Mabit lang. Ha? Anya tinangag ko a mansyon a pagsarsaritaan niyo. Kuha, Roda. Ay, awan day jay kasinsin. Di mo latan ikas kaso. Kumusta ngay Manong Miguel? Inam abulan nga agdatdaton ka, ngam awan madlatta tinay pamapom kada kami kani papa. Andan tulat ta ka di, klaro, ading ko. Kaano? Jack may sigurado, ngam dandanin. Nasayat no kasta Manong, tapno makaasawa ka pa'y. Sakbay nga agkalaysa kami iti boyfriend ko. Anya? No kasta, adan boyfriend mo? Wala! Angam, ag-enjoy kami pa'y. Sikapay ti mga asawa. Saan mo't nga importante dahi ta kanya kating ko. Okay lang kanyak. Nauray Jack may mga asawa. Anya nga nga ron, no Jack makaasawa. Iso siguro tigasat ko. Ay na, basta. Mga asawa kakit din. Ang mga numalakayan ka abaro. Wen, di ka agda na gading ko. Mga asawa akto ka di. No kasta, inaklon na kanti kasinsin ko pare. Well, pare, idirabi. Kamaudyanan na. Adamot lang ang nobyang pare. Tangem, pare, Jack pa'y naibagakan ko na ti may papan itipod no at trabaho. Ay ket ipudno mon sakbay pa amaamuan na tipudno pare. No ngay agungat. Saan mo't siguro? Apay kumangay agungay. Wala, tanagulbudak. Si kakit di man. Awan ti rumbang apagdanagang. Ngamin, legal mo ti trabaho. Ken maysa, adda mo ti rason. No apay adi mo imbaga ti pudno ken kuana. Iti agdaton ka pa'y lahat. Adamat gayang bisita tayo, Miguel, anak ko. Uwan pa. Iso ni Roda, tinobyak. Naimbagnal daw yo, uncle. Nice meeting you, iha. Si kagayang tinobya ti anak ko. Ningay, ading ko aklaro, papa. Ada na patay ka na pananda. Ang agawi din tayo dyan, ta day off na kano ita. No, kas na Roda, urayan tayo. Tayo paamamukan ko na tinobyak. Sigurado ang maragsak at tingapsat mo. Awan gaya, ada merienda dyan kusina. Ang merienda kayo pa'y. Ang mga numabisin ng tinobiyam, iho. Jack impagarop, adakkel gayam to'y balayo, Miguel. Ti ko nam kanya kat kargador ka lang. Pasensya ka na, nung nagulbodak, Roda. Anya ti kayat mo asawan. Sana po na kargador ti trabaho. Anya, Wan, sana po na kargadorak. May sa nga engineer, iti may sa kumpanya. anya. Sabay ko mata, di nakagura. Kan di kagungat. Kunaklakit din no anya ti ibagam. Di ka madanagan. Saan ka akagura? Amok nga da makagapo no apay anaaramid mo ti kasjay. May salaang ti maibagakan ka, Miguel. Saan akinabak ng ti birbiro kak iti may sa lalaki? Tano may papan iti kwarta? Kabailak mo tagtrabaho. Agyaman ak no kasta, Roda. Agyaman ak, tamawatan na. Awan ti parikot no may papan iti dayta. Maawatan ka. Di kagdanag.
Uray anya pa'y ti mapaspasama. Saan tanto nga agsina? Ikarik dayta. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat ni Atara Marie, isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarapay. Gasa iti biyag. Agyaman nak iti panang itulod mo kanyak dito'y balay, Jimmy. Awanan yaman na, Clara. Sumra ka nga rot tagkape tayo pa. Into maminsan ton. Rabi nga minan, kat adapay na patag-alakad ko. Kasta ka di? Sa nabalit na pumasyarak to manahan, no sa anak abisi. Sige, no kasta ti ko nam. Agan-anad ka ha. Agyaman na ka. Teksan nak to apaman ang makaawid ka. Ada akong friend. O, apay nga itakalaeng, itay pa nga urayan na ka ni Max. Ay napasensya kan friend. Traffic nga min. Anya nga'y timbagan ni Max kan ka. Apay ka nasapsapulan na. Salsalud-sudan na no nalpas mo ti impaaramid na. Aywan, nalpasan. O, di na sayaat. Mapan ka nga rodon iti office na. Ang mga no agungat kanya. Mabalin ka di asi kalaangan timangtad ka dagito apapeles. Anya? Ay, saan akasta ni Max, Clara? Ingkakit din. Sigurado ang maragsakan day dyan no makita na ka. Ay, si Kakit Dimat. Addan nobyo. No kasta, inaklon mo ni Jimmy? Pagsaritaan tanto ti may papan iti day taabanag. Inton lunch break, friend. Max, Ni, si kamot gayam, Clara. Umunag ka. agyaman na. Nalpas ka din tin paramid ko king ka. Una, nalpasan, idi pa'y Lunes. Kita man no, tumat lang ang tinaramit ko. Tano saan, ulitak manan. No para kanya, kahit mabalinday to yan, Clara. Nasaya at nga rod no kasta. Ni, apay akas na ti parang kitam kanyak. Saan nak nga ungtan? Si Kakit Dimay. Awan mo't ti makagapo, tapnoong tan ka. Naawanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Mapanak to iti office mo, no adamanan ti iparamid ko. Naka-order ako iti kanenta. Mabalinan arugyan tati ag istorya. Anya nga'y kumati istorya kan ka, friend. Di maipapan kada kayo ka ni Jimmy. Kaano lang hindi nagdaton kan ka. Ita, inaklon mo? Wan atay ayatak. Kan may samot ng atawan nga agam-am mo kami. Wan matkit di Sa dinong iti pagtrab-trabahuan na ita. Security guard ka no iti may sa fast food. Ay, ganon? Wan, Ay na, maragsa ka na unay para ken ka, friend. Kalpasan ti mano atawan at damot laangan boyfriend mo. Ada ka di aramidam inton Sabado? apay? Kasangay ti kabsat ko inton Sabado. Kayat ka nga imbitaran. Ay napasensya kan, friend. Ay, ada na patag-alakad mo? At the date me ni Jimmy. Ay, kasta. Sana bale, bumawi akto kan ka. Okay lang, maawatan ka. Agyaman na, Ivy. Itay pingagur urayak dito'y park. Diyak mat makita ni Jimmy. Di namot nga rod replyan dagiti text ko kan ko na. Ni Jimmy ti umawawan. Hello, Jimmy. Sa dino ti ayon mo? Adda akong dito'y park ang nagsaritaan ta. Pasensya kan, Tara. Ang imo saan ka makaumay. Ada emergency di balay. Katnas kan nga agawid kita. Kasta ka di? Agawid ka pala nga.
Pasensya ka, no, pinag-uray ka. Mabiit lang ang Jimmy. Ay, uod gayam. Awan ti signal ije probinsya. Iso asaan ka makontak. Ag-text sakto latakan kan, apaman na makasubliak dito lugar nyo. Bye. Okay. Agan-anad ka nga, Rod. I love you. Ay, anya tar aramidom dito eh. Kunak man no, da-date ko ni Jimmy. Day tamat ti konak, friend. Ngam saan anatuloy. Tada ka no emergency iti lugar da. Katnas kan nga agawin. Ay, aguray ka man. Nagsasangit ka. Saan? Iti anya aga po ngagsangit ah. Ay, di ka naglibak. Amamu ka. Ay, kumporme manin ti madmadlaw mo. Okay, aklaang. Ay, di ka naglibak. Amamukan. Kano ada parikot mo. Adaak lang ditoy. Nakasagana ak adumngag ka. Si kakit di mat. Okay, aklaang kunak mat. Sure ka? Wan. Ay, mapantangaro doon iti kusina. Tulungan nakman nga agluto, ha? Sige, friend. Lonisan. Ngamawan lang tamot ti text ni Jimmy kanya. Oy, anya ti pampanunutam, Clara. Itay-pay, adi ka matagtagari. Kasanumat ngamin, friend. Lonisan. Ngamawan pa'y tinaawat ko at text ni Jimmy. Uray may sa awan. Amang ano awan signal da? Sa balit agparparik na kanya. Di kag pampanunot iti negatibo, friend. Inton kuhan, maapektaran to man ti trabaho. Madanagan ak nga rood. Anya ti pagdanagam? Tsaka mo. Ay na, overthinker ka talaga. Saan anasayati kasta? Amang ano isupay ti pakaalam iti sakit mo. Tulungan ak, friend. Naskan amamwak ti pudno. Panagriknak kat aday limlimad ni Jimmy kanya. Lala, ibagam, no anya klase at tulong ti masapol mo. Tatang, rumarak labiit. Kunak man no di op mo ita. One day off ko. Ngamada na patag apagsaritaan mi itigayam ko. Agore ka. Nagsagsangit ka. Ni tatang mat. Tilamadmadlaw yun. Nada parikot ma o ibagam lakanyak. Tamang ano da maitulong ko anak kaw. Okay, akla ang tatang. Napuyatak lang amin. Iso akastoy tilangak. Ay, aginanaka mo ngamin na. Narigat no trabaho la ka na yun ti pampanunutan. Wan, tatang. Agawid akadagos. Apaman amalpas ti saritaan mi tigayam ko. Anya nga minti ko na may bagam kanya. Nag-text ka din ni Jimmy? Saan pa'y nga ron? Apay? Ay, ada kami na amuhak, friend. Ay, nadayta. Kwa, nabasa ti kabsat ko ti text mo kanyak, may papan ka ni Jimmy. Kaya't nadakamat na kanyak, Jimmy mo tinagan ti lalaki anang luko iti best friend na. Idida mo, impagarup ko nga amangan no sa bali Jimmy. Dayta ka di ti makagapo. No apay ana sa ludsud mo ti apelyedo ni Jimmy kanya. Yes, kat naamuak ati Jimmy anang luko iti best friend ti kabsat ko. Kaya ni Jimmy anubion, kat, ay may maysa. Ado pa'y ati naamuak maipapankan ko na. Ang amjak amo, no kasano nga ibagakan ka. Ano? Ti awanan ba inalalak? Ay, friend, mabit lang yalaan ka iti danong mainumam. Uray nakbiit. Oh, kumusta ti Ricknam, friend? Okay lang, friend. Ay, madandanagan ka. Di nakpakadanagan. Kabalak ti bagit. Iso ano mabalin. Ibagam amin tinaamwam may papan iti day tiya lalaki. Adda ka di pa'y sabali anobya na. When? Pangaasim ta ibagam kanyak no asin o. Kwa, agnagan ka no iti Viola. Ibagam kanyak no tagaano da ita avyon. Ay, di mo man sayangan ti oras mo iti day tiya lalaki.
Ti kasayatan nga ramidam, makiwin nas was kakankwana. Saan lang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sa maisa, no iso ti pakiasawa ay na, mga no sakit lang ti ulo ti itagnaken ka. Agyaman na tayong manugot ko nga kita ta dito ipark ha. Pasensya ka na. May talamanin na ma-date ka, Clara. Maudid ay to yan, Jimmy. Anyat kahit masawan. Ag-break tan. Anya? Di ka maawatan ha. Break mo tanti bagbagam. Apay ka di. Ti ko nam ka ni. Kat jak mo ti may papan kada kayo kin ni Viola. Agpudno ka man kanyak, Jimmy. Tunggal ang pakada ka kanyak nga agawid iti probinsyayo. Tunggal ang pakada ka kanyak nga agawid ka iti probinsyayo. Pudno ka di nga iti probinsyayo ti pagaw-awidam. Pudno ka di nga awan ti signal iti lugar yo. Iso asaan ka makatext kanyak. Wano husto ti atap ko nga iti ayan ni Viola ti pagaw-awidam. Iso asaan mo amaramid ti agtext kanyak. Gaputa kaduam ni Viola. Sana po nila ita. Uray aglibak ka. Rumwartumat laang tipod no. Jack amo no, asino dito, viola nga ibagbagam. Di nakulbutan, Jimmy. Sa anak nga ubing, tapno uto-utuan na. Awanan ka itibain. Ah, No kastoy mat lang ang tararamitan. Di kalata ko man nagparparik na kanya. ah. Isumat la gulo kan sakit tinakam laang ti isang bay mo itibiyag ko. Okay ka lang, Clara. Sigurado ka kadi akabailam ti agtrabaho ita? One friend, ama mo na. No imbagak akabailang tagtrabaho. Talaga akabailang. Saan ko asayangan tibiyag ko iti babaero a lalaki? Kasta ka na yung ti ibagam kanyak. Ang madlaw mo ta masaksaktan ka. Si kakit di man. Okay ang klaan. Naamiris ko ang husto tinaibagam kanyak. Rumbeng laang nga agyaman na. Tanadok talak ti kinababaero ni Jimmy. Ngamin, no iso ti pakiasawaak. Amangan no sakit ti ulo laang ti ipaay na kanyak. Ay na, nasaya at mat at ka amiris kan, friend. Tay ko nada nga rod. Why choose to be an option when you can't be someone else priority? Pudno launay, friend. Napintasak mat iti panagkunak. Wala. Saan ka maibagay ti Daiji at Jimmy? Ay, amok no asino ti maibagay kan ka. Mangrugi ka manin ako na. Katwan met. Ni Max ati maibagay kan ka, friend. Gwapo, nagagat, nasingpet. Kan kang ronaan ti amin, saan ababaero. Di ba? Uray no adu dagiti babae nga agpapapansin kan kuana ket polos adi na idaginon dawayan. Anya ti ko na, Ivy. Ay, kwa? Ay, si Kamot Gaya, Max. Ay, tikayat ko asawan. Kwa? Doon naman tinangig mo. Joke lang, dayjay. Agang angawak laeng. Hoy, Clara. Ada ni Jimmy itirwar. Kaya't nakakano ang makasarita. May sa atawanan tinapalabas sipod linukunak day ta lalaki. Ita, nagpuskul pay latirupa na ngagpakita kanya. Napatag ka no ti ibagana. Ibagam abisi at. Awan ti panawan ko ang makisarita ken kwa na. Angam. Ay, Awanan ti ngam-ngam, Ivy. Pangaasim ta papanawam day ta atao. Taging ka ita. Agburburak pay laang ti darak ken kwa na. kumusta kan, Clara? Anya tar aramidam dito office. Agsarita ta ko ma. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Iso ano mabalin? Di na kumangulwan. Urnusan ta ko mati relasyon ta. Awanan ti maurnos pay, Jimmy.
Di mo namnamaan ang makisinubyanak pay kan ka. Kalpasan ti inaramid mo kanya. Ay, ayatan ka unay, Clara. Kat sapay la ko mata mapakawanak. Apay nga rod ang naaramid mo ti mangloko kanya. No talaga ang napatagakan ka. Kasta ka di ti mako na apanagayat. Nagbalbaliw akon. Pasensya kan. Ngam namin pinsan ang napukaw ti panagayat ko kan ka. No awanan ti bagang. Mabalin mo ti pumanaw. Unay kamatan, Ivy. Saan ka di nga imbagakan ka adi mo paspastra kan dedya ay Jimmy dito yung office? Ay, napasensya kan Ipapilit na mo't ngamin ti kayat na. Ang talaga di mo mapakawan ti ex mo? Saan pa'y nga ita, Ivy? Talaga na sakit tinakam ko gapo iti inaramid na. Ay, maawatan ka, friend. Talaga na sakit tinaramid na. Ang ti kanyak laeng kat pakawanin mo. No aramidak ti kasta. Amangan no panunutan na akayat ko ti makisinubyan kan kuana. Ay na, saan aga po ta napakawan mo kat makisinublyan ka. Aramidem dayta, tapno maadaan ka iti peace of mind. Saan pa'y nga ita, friend? Addan to siguro, ngam saan pa'y nga ita. Ay, adakan ka dayta. Saan ka mababalaw no dayta ti desisyon kan kayat mo. Ang mo kasapulam ti tulong mo, nandetach lang ako. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.